Já, kæru hlustendur, það streyma símtöl frá fólki sem að spyrja mig hvort ég eigi miða á jólaball MR. Því miður. Ég ekki að gefa neina miða í bili en ég að sjálfsögðu búinn að tryggja mig miða sjálfur. Kallinn mætir á ballið. Skólafélagið hefur enn ekki gefið upp hverju munu spila en þeir lofa einhverri bombuhljómsveit. Ég hef reyndar ágætar heimildir fyrir því að 80s hljómsveitin norska ofursveitin AHA muni koma aftur saman að þessu sérstaka tilefni og trilla líðin. Eitt allavega víst, þið verðið ekki svikin af því að fara á þetta ball. Jólaball MR, það skyldumæting. Jæja, gott fólk, það komin sá tími ás að það verið að kólna lítið hjá okkur og það verið að dimma. Og þá margir sem myndi halda það að svona kemur manni í jólagýrin en ekki erum við ekki spenntur fyrir jólunum en haldið nú öll sem kjafti hvað ég spenntur fyrir jólaballi MR þetta árið því að þar má búast við mikil í dýrð og falluðu fólki í miklu fjöri og það verður allt lagt í þetta árið. Ég var nefnilega að heyra það að í þetta árið þetta koma hljómsveit að utan erlendis frá og það nú ekkert slor og það eru margir að velta fyrir sér í þessum nöfnum. Maður búinn að heyra menn tala State Lord. Svala Björgvinsson og félagar í State Lord með lagið sér Dirty Motherfucker held ég að heita hún alveg örugglega. Og svo nú einhver sem sagði að Charlies ætti að koma hérna og það verður nú ekki verra að heyra þær taka nýja lagið sitt 8 May sem náttúrulega yndislegt. En þá spyr fólk sig, það lítið svona eilítið panika á göngunum með mér að fólk að veltaði fyrir sér hvar hægt að halda þessi óskup? Og sumir að tala að kannski að íþróttahöllin, MR, hún verður fyrir valinu, ég veit það ekki. En þetta allt saman kemur ljós og ég mun halda áfram að segja ykkur fréttir af þessu máli. Leðu ekkert, leðu ég veit. En haldið í kjafti jólaball MR. Já, þeir að hlusta á FM 95 Blöð og það Auðun Blöndal sem talar. Það náttúrulega málana þessa dagana jólaball MR. Það allir að spá hver spili eiginlega. Ég veit að Leon C. tvíbókaði sig í fyrra hjá þeim, þannig að það mikil eftirvænting. Ég hef heyrt ýmis nöfn, ég hef heyrt Sverrir Bergmann, ég hef heyrt að Mercedes Club komið með sitt fyrsta comeback þarna og ýmislegt sem við höfum rætt þetta, en það veitir rauninni enginn hver að fara að spila. Persónulega væri ég alveg til að vera að fara að kíkja á þetta jólaball því að það eitthvað sem segir mér að þetta verði bara svo B5 á góðu föstudagskvöldi, 93-94 mótil í sínu þröngasta. En það sem að ég orðinn gamall kall og sköllóttur og þá ætla ég að láta mig vanta þessu sinni. Það kannski frekar maður taki rúntina þetta eftir, nei ég segir svona, engan dónaskap en þetta svona það sem að fólk að spá í og ég veit ekki hver ætli spili þarna eiginlega. Ég vona bara fólki þarna hjá MR skemmti sér og ég hef heyrt ýmsa sögur af fólkinu að MR en ef það helminguna þess annar þá veit ég að vera mjög gaman að þessu balli. Hér jólakveðja. Yngvi Pétursson og fjölskylda sendi bestu jóla- og nýjárskveðjur mínar og þakka samstarfið á árinu sem að kveðja Þengill Björnsson. Kæru menntaskólanema nær og fjær. Mánudaginn 19. desember fer fram árlegur jóladansleikur menntaskólans í Reykjavík. Fyrir dansi leikur breska rafpopphljómsveitin Hot Chip. I started thinking I knew what I had to do. Tell you I got to thinking and I knew just what to do. Tell you I started thinking I knew what I had to do. Tell you over and over and over and over and over like a monkey with a miniature symbol. Ekki láta þetta einstaka tækifæri fram hjá ykkur fara. Gleðileg jól og góða skemmtun. Skólafélag Menntaskólans í Reykjavík. Kæri Jón, við óskum þér farsældar á komandi ári og þökkum fyrir það gamla. Þínir vinir í menntaskólatíðindum.